Halo guys, selamat pagi dan salam sejahtera. Hari ini kita bersama lagi di channel ini, yaitu channel Adik Brodo. Dan hari ini merupakan pagi yang agak hujan guys. Dan kemarin kami ada pasang coklat petang kemarin di sekitar jam 6 petang. Dan sekarang kami akan coba cek coklat yang kami pasang malam itu, bagaimana keadaan coklat dan hasil hari ini guys. So, tanpa berlengah, jom kita tengok. Licin guys. Ini macam ada harapan gini guys. Tapi pukat ini agak kurang bernasib baik guys, sebab banyak daun. Apa guys? Ikan tapak. Ikan tawis guys. Ikan tawis yang bersize super besar punya. Mata pukat ukuran 3 inci. So ikan yang masuk pun tetap bersize besar. Dengan wood. Oh, mantap guys. Oh. Ikan selan. Ikan polik nih guys. Apa namanya nih guys? Di sini kami panggil ikan selan. Ikan tapak.
kompak, lengkap. Oke guys, ini merupakan pukat yang kedua dan kami akan cek seatas pukat lagi. Ini berada di depan sana. Oke guys, pukatnya ada di sana guys. Sangat fresh. Excellent.